Bueno, primero que nada, hola, y hoy te vengo a mostrar la célula eucariota animal, que vendría siendo esta pequeña maqueta contextualizada por una pequeña bola de Plumavid, como ven ahí en el centro, naranjada, y una bola de Plumavid de 10 partida con un centro partido. Bueno, primero que nada vamos a partir desde el principio, que vendría siendo que la pequeña bola naranjada, esa que usted ve ahí, ejemplifica el núcleo. Aquí al lado se puede ver la membrana nuclear, que vendría siendo esto morado, y los puntitos siendo el poro nuclear. Todo esto representa el núcleo. Bueno, después venimos con el retículo endoplasmático rugoso de rimosoma, que sería esto amarillo, con pequeños puntitos morados. Vendría siendo el retículo endoplasmático rugoso de cirrosoma. Bueno, el aparato de Golgi, que vendría siendo esto que está aquí, ese vendría siendo el aparato de Golgi. El citoplasma, que vendría siendo esto que está aquí, este color piel que está hecho aquí. Bueno, también tenemos el centriolo, que vendría siendo esto verde. El lisosoma, que vendría siendo esta pelotita ejemplificada azul. Bueno, después tenemos la membrana plasmática, que ya vendría siendo todo lo de aquí alrededor. Y el retículo endoplasmático liso, que vendría siendo esto anaranjado acá. Y las mitocondrias, que como pueden ver son todas esas azules como culebras al medio. Bueno, esta célula animal, o eucarionte animal, célula viene del 1664. Célula del latín significa habitación pequeña, la cual la célula fue descubierta por Robert Hooke en 1664, siendo un científico inglés que logró descubrir que la célula es la parte más pequeña del cuerpo, pero la que origina vida a toda la materia. No hay ningún ser vivo ni nada que esté vivo que no tenga una célula, ya sea célula animal o célula vegetal. Bueno, muchas gracias por tomar la atención. Espero que le haya gustado mi célula, hecha plasticina a mano y por mí. Bueno, gracias. Adiós. Mi nombre es Miguel Fuentes Vidal, primero E.